Bilet di dahan pason sahabat betul. Dihamu saluhut na rajani hula-hula nami marga sitanggang bajarnahor songon tarlumobi ma songon hula-hula nami nak keningan di pertonnya manami sudah sabut. Akka pasu-pasu nauli akka tulang. Lunga maksay gudang di pasakamu Tuhan. Agia majakku badan majakku pertodion nang aka terlungubi ma pinoparnida mangi saluhutna dileam ma songo hatani pasaninya tua-tua nama dokter pulang sudah gading di dulu disanyurinya takas matutu horas nama kamarang dalam arti iring-iringan alailhom nami ma akamang akaraja nami agia ma hata pasu pas hata gade nasi nasaha muna tua media baranami ape di pertemuan nami iba ataha pasu-pasu nasi nasaha muna jala dohonon nami mah hata pangapun nani dok nina tua-tua asa tutuma nina adur yusu nina lote hata pasu hata nauli nani lihat ni hamu akka ula-ula nami sayunang mamuba sayunang mamose nami pulang ini naklaku menulang dihamu tulang nami bajar nahor hula-hula ni telaku dihamuna tulang nami ditanggang hula-hula ni laku atas nama sian pamuruang dot bere ni akka de tulang tulungan madu balik kurang mak dikiala akka hata naul hata dinggan pasuk hata pasuk na tinasa muna Tuhan itu luwih batu kalek kunson dua kabar bakti jangan matu Tuhata na pasahap betuliak ka naulinon na pasahap menon ginawa kanu kamu akatulang katulang ketongan ni alaman ni ketulangon setuhat tama na mga ramoti mandungan nga muna saat buas muna pangdiwasan ay pasok ko keluarga so ini waktu itu kau kata pengapun nonon nani apa itu menabuto tiyon na lote at na ulit tapasan na pinasa muna saya unang mamose kami na hula-hula ni daw pun tulang jamang hula-hula ni dainang raja tulang nami raja bajarnahor tanggang langsung ini tulang robot nami banggaw robot bajarnahor wala tigudang maaka tulang hindi apa sepasumu na di pasat hamu Tuhan mugi nak pertua di damang nang saur majuin mandi tulang na tulang upun saya buat mah kami not farmi bereng upun angiat mah di kemudian ni bereng upun aka tulang na tulang saya tabah di kami persarian saya tubuh di kami Joma nasikan dalam amora sangat dalam berjamu dalam sangat mahami dinok farmi beren tu opo masoni hamak kena tulang tulak oleh cuma itu dia hata pasu hata gabi naik pasat mutu kami anak panina tua-tua nasoni guna ini kami tinok parna mulai sana anak nasat nona gabi mahami tujulan narion songon hata pangapmu madokon aku itu menadi yo menaroto hata gabi hata pasu nadi pinasat mo Tuhani saunang mamuba saunang mamote di bata terson di Martang yang mahita dipuji dipasang prohanami maho ali debata nami debata Jehovah disudena dengan dibasam dingolu nami tongod ditikyon o Tuhan lungasip pulhu pataru kami ama nahuholongi kami imamang guru nami tuingana para dia na satok kini jalan lungasip pul nang dia ka ulaw kabatakon nami
hulahok kami dengan jala dame nas miroha di bagasan na. So niya Tuhan, di naman ipuli di bagasan Bornginon. Ima, di naman bukahopok kami hula-hula ni galing namin sinabilan nunga si Kuldal si Kopsidi. Tuhan sudah na ala dengan di basamdo dohot kolong mo. Alay Tuhan, mangido do pehami tujolong. Tabay maasi dohot kolong ni Roham. Tungolo namin sa luhut na. Lumobi tu pinopar ni amang boro namin na zungolo maruzungolwi. Pasu-pasu manasida sa luhut na. Pasu-pasu nasida ali amang nabasa. Di parbinotohan asa tabah habisukon. Pasu-pasu nasida dia kapangkat asamar pangkat. Asamar pakel Tuhan di tunga-tunga ni bangso namin jala gabelas nirohan nang di keluarga sa luhut na. So ni mali Tuhan nak kami. Tutur si solhot hula-hula ni akaya nakon namin. Homa na madongan ni Hami. Pasu-pasu na hula Hami. Asarok pakyan namin Tuhan. Mangula-ula-ula maniroham. Lumomi ng mangula akap di parsauran namin. Di paradatan namin. Tuhan, dinamulak pa Hami yan non. Set tunga-tunga ni nga non. Homa na madongan ni Hami. Sa tubagas na bibi. Songoni nang akaya nakon namin yung galing namin. Ramoti manasida. Dongani manasida. O ale Tuhan ko pa sa time matuho. Sudah na nasa elehelik pamiruan namin. Naposdorohan namin balosan mo yung Bartolomeo ni Roham. Bay sangap di guar mo. Ala ni Tuhan, di bagasan guar ni anak mo Jesus Kristus Tuhan na martayak kami tuho. Di bagasan guar ni ama dohot anak lo to di purbadia. To di purbadia man na mga romatita sa luhut na rodi sa liling-liling na. Amen. Amen.